Cuma tok teuga geupeutreun seumén saboh tronton ék. Tapi dua rakaat seumayang han ék. Nyan tanda keukuatan disebabkan oleh makanan. Apabila hidayah dan taufik Allah hana neupeuduek bak hamba nyan, han mampu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, malam nyoe Allah mantong neubri hidayah dan taufik kepada geutanyoe bersama, hingga mampu geutanyoe beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tanpa hidayah dan taufik Allah, han mampu tanyoe tajak keunoe bak teumpat nyoe. Kemudian, salat dan salam tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan seunambong lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ulôn tuan muliakan, ureuëng syik geutanyoe bersama, Teungku Imum nyang hék that beliau geupimpin geutanyoe lam gampông, ubena fardu-fardu kifayah mandum neuseuleusaikan oleh beliau, hingga geutanyoe masyarakat gampông Geudong Alu nyoe terlepas daripada dosa, karena fardu kifayah apabila geupeubuet di sebahagian, glah geutanyoe laén mandum. Teungku Imum merupakan lam gampông ureuëng nyang peulaku fardu kifayah selalu hingga geutanyoe terlepas daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian kepada Teungku Geuchik yang beliau juga tiep-tiep uroe neuseumike kiban cara yang terlebih baik kepada geutanyoe masyarakat. Juga takzim kepada beliau, juga tuha peuet, tokoh masyarakat, dan seluruh kaum muslimin muslimat yang ka berhadir bak malam yang berbahagia nyoe. Cuman kondisi ulôn tuan meuri leumah bacut, nyoe tapeugah haba malam nyoe bék panyang that. Meubacut déh mantong mau'izah. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah. Walaupun singkat mau'izah bak malam berbahagia nyoe, beujeuet keu peumbuka kunci pintoe até geutanyoe babandum. Karena pakon? Apabila kunci pintoe até gohlom neubuka lé Allah, maka han deuh bak tuboh hamba nyan. Nyang beutôi, nyan beutôi, geulaksanakan nyang beutôi, dan deuh nyang salah nyan salah, geutinggalkan nyang salah nyan. Apabila kunci pintoe até ka neubuka lé Allah, deuh ngon mata ulée dan ngon mata até nyang beutôi nyan beutôi dan geupeubuet, dan deuh nyang salah ngon mata ulée dan mata até neukeubah nyang salah nyan. Oleh karena demikian, sangat tanyoe idam-idamkan buka kunci pintoe até geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe pintoe kunci até hana neubuka lé Allah, nyan hana deuh bak hamba nyan. Nyang beutôi nyan beutôi dan nyang salah nyan salah. Kiban cit deuh bak jih, nyang salah deuh beutôi, nyang beutôi deuh salah. Nyang geuyue peubuet nyan jikeubah, nyang geularang lé Allah nyan nyang galak. Nyan tanda gohlom neubuka kunci pintoe até lé Allah. Nyan model-model ureuëng lagée nyan, duek le that harta jeuet, duek rayeuk that pangkat jabatan jeuet, hana jaminan bahagia donya akhirat. Pakon? Udeb lam murka dan laknat Allah, karena nyang geularang lé Allah geukeureujakan. Alhamdulillah, bak malam berbahagia nyoe hana terasa geutanyoe ka tatamong malam 28, akhé daripada Ramadan. Nyoe taklik bak Allah padub malam teuk, beu-ék mi. Karena di akhé geutanyoe nyoe barangkapeue geukira Teungku meutuwah akhé kiban peurjalanan ibadah geutanyoe. Lagée tanyoe meukat, bak akhé thon taeu, walaupun bak meukat bak phon hana paih, bak akhé thon kiban cara beuleu keuntungan. Meunan cit pula padé, walaupun tapula bak phon nyoe jih hana gét, tapupuk dan tasemprot beugét, tajaga, akhé tapanen beu le hasil. Meunan cit masalah ibadah geutanyoe, beuôt teuk nyoe peunentuan akhé. Tameulakée doá bak Allah, meunyoe mungken, meunyoe hana deuh ru'yah hilal, beurati puasa geutanyoe geunab 30. Meunyoe geunab 30 puasa geutanyoe, itanyoe uroe raya beurati uroe Seulasa rhot. Teuma di ureuëng Muhammadiyah hanjeuet lé, adak hana deuh aneuëk buleuen payah buka cit. Teukeudi aneuëk buleuen hana deuh, payah buka cit, payah na puasa 31. Teukeudi aneuëk buleuen hana deuh cit. Ka, payah jibuka, hanjeuet peutheun lé. Ha, teuma tanyoe berdasarkan hadis Rasulullah, "Sumu li ru'yati." Berpuasalah kamu dengan melihat anak bulan. Deuh aneuëk buleuen malam 30 Syakban, puasa. Hana deuh aneuëk buleuen mandum, peugeunab 30 Syakban. Ramadan, malam 30, deuh ru'yah hilal. Apa, puasa, uroe raya, hana deuh malam 30, peusempurna Ramadan 30. Hana payah rot nan teungku. Tapeupayah keudroe sagai kadang-kadang. Jadi, nyoe puasa geutanyoe beuôt teuk sagai. Cuman malam nyoe lôn neuk haba peuingat beuôt bak akhé Ramadan nyoe. Peue teuma lôn neuk peuingat, meunyoe ureuëng-ureuëng laén geupeugah mandum keulebihan-keulebihan, keulebihan Ramadan, kiban, keulebihan tarawih, dan sebagainya. Lôn tuan malam nyoe lôn neuk peuingat beuôt keulebihan-keulebihan nyang tateurumpok lé geutanyoe lam Ramadan. Apakah seumbahyang wajéb geutanyoe limong boh watée, puasa bak uroe talaksanakan, salat tarawih, isya dan witir, taboh jakeuet, tadarus, santunan aneuk yatim dan sebagainya. Nyang peureulée keuneuk peugah beuôt nyang bahwa ubena amal ibadah nyang ka geutanyoe lakukan nyan, nyang peunoh deungon keikhlasan keupada Allah, nyang imbalan yaitu ridha Allah, syurga di sisi Allah, nyoe meupo-po sinyak ék jaga ibadah nyang ka lheueh taibadah. Kiban cara pahala seumbahyang bék gadôh, kiban cara pahala puasa bék gadôh, kiban cara pahala tarawih bék gadôh. Untuk peutheun amal ibadah nyang ka neubri pahala lé Allah, beuteutap pahala nyan tacok watée tawoe bak Allah, meupo-po sinyak ék teungku. Nyoe keuh masa Aceh meupo-po sinyak ék. Seumbahyang ék, nyang malam 28 mantong ramé teuh. Teuma na i gampông ramé, kadang-kadang na ceuramah, nyan pih na ladôm meunagèe darah kamoe deh. Nyan teuh ceuramah geupeugah, "Hai, malam nyoe na ceuramah, nyan neujak beuramé bacut bék malée teuh ngon peuceuramah." Na cit, até malam ceuramah sagai ramé. Ideh bak lôn kalon, inoe hana, inoe tiep-tiep malam ramé kan? Ah, beda geudong ngon pat laén. Umi kan? Nyoe meuri neukhem meucut neukheun. Ha, bukan. Ha, teuma nyoe lôn neuk peugah beuôt malam nyoe. Ha, karena pakon? Ibadah puasa nyang tanyoe laksanakan nyoe cukup hebat ibadah puasa deungon. Pakon hebat ibadah puasa? Lé wasilah ibadah puasa nyang tanyoe laksanakan apabila itamong Ramadan, jiba geutanyoe trok tingkat ureuëng nyang paleng mulia bak Allah. Mulia pada Allah bukan karena banyak hartanya. Mulia pada Allah bukan karena besar pangkat jabatan kekuasaannya. Mulia pada Allah sebagaimana Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Inna akramakum indallahi atqakum." Hanya saja yang paling mulia hamba di sisi Allah, yang paling takut akan Allah. Yang perintah, baik wajib dan sunat, hana geukeubah lé, larangan, hareuem dan makruh, hana geupeubuet lé. Nyan tanda ureuëng takwa, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Meunyoe meunan, ibadah puasa luar biasa. La'allakum tattaqun. Jiba geutanyoe menjadi manusia takwa. Nyan la'alla lam Al-Quran tahqiq makna. Kiban makna tahqiq, meunyoe tapuasa didasari oleh iman, ikhlas karena Allah, na ilmu tentang puasa. Tajaga bateue puasa, tajaga bateue pahala puasa, meukruh lam puasa, trok bak buka puasa. Bék laan 1000, 500 rupiah bék roh péng hareuem tabloe makanan buka puasa. Pakon? Karena puasa itu ibadah, berbuka puasa juga ibadah. Han geutueng lé Allah ngon péng hareuem tabloe ngon buka puasa. Beutrok keunan tajaga. Meunyoe hana tajaga trok keunan ka keuh, puasa ubé puasa. Tapuasa mulai umu 7 thon uroe jih geuyue lé mak lé ayah. Uroe nyoe ka 65 ngon umu teuh. Tapuasa hana pri, taseumayang hana pri. Buet-buet murka Allah pih nyan hobi teuh mantong. Judi online mantong galak teuh. Alèh nyan mupat mantong galak teuh. Suap menyuap mantong galak teuh. Riba mantong hawa teuh. Buet-buet nyang geumurka lé Allah mantong galak teuh. Nyan tanda ibadah belum makbul di sisi Allah. Ibadah teungku meutuwah memang hana soe teupeue na geuteurimong hana lé Allah. Tapi neuboh tanda bak hamba nyang ka neutueng ibadah. Ureuëng-ureuëng nyang haji mabrur, ureuëng nyan hana galak lé keu maksiet woe di haji. Alèh nyan ureuëng umrah, umrah mabrurah, até woe umrah hana galak lé keu maksiet. Ureuëng nyang ka beutôi seumayang, keu maksiet hana galak lé. Ureuëng nyang ka beutôi puasa, nyang ka geutueng puasa lé Allah, maksiet hana galak lé. Hana reuncana lé untuk peubuet maksiet. Roh sigoe-goe namanya manusia, hana maksum. Wajar. Tapi hana meureuncana untuk peubuet maksiet. Tapi meunyoe meureuncana mantong peubuet maksiet, nyan bék teungku meutuwah neujak lumpoe, ibadah gohlom geutueng lé Allah. Teuma pat tateupeue, hana payah tanyong bak gob. Eu ju droe teuh pribadi, mantong galak keu maksiet, ibadah gohlom geuteurimong lé Allah. Nyoe hana payah tanyong bak gob tadi. Taduek, ta-eu keudroe teuh, peubuet, tapeubuet lapangan. Bak le ureuëng nyoe lagée nyoe, sembayang, sembayang. Puasa, puasa. Siat teuk lheueh taraweh ka bak keudè kupi, ka peutreun boh TikTok nyan. Drrrr, ka peutreun atra nyan. Nyan bék neupiké hana lam kawan nyoe teujalok na, teuma hana lôn turi lé lôn sagai. Di bék lé buet nyan. Kaseb nyang ka-ka keuh, ka jeuet i luwa Ramadhan, kadang-kadang hana tapeumulia Ramadhan walaupun nyan han jeuet. Nyoe lam Ramadhan ipeubuet buet nyan. Nyan ureuëng meu'en judi, ureuëng pajoh sie bui. Nabi nyang peugah, soe-soe nyang meu'en judi nyan saban that ureuëng meu'en judi lagée ureuëng pajoh sie bui. Ka jeuet tapajoh sie bui i luwa Ramadhan. Lam-lam Ramadhan tapajoh sie bui. Na brat ulée ureuëng nyoe. Inan geudong na? Geudong Alu. Dum. Pek roh tanyoe. Pak Keuchik neutham, Pak Keuchik, bah, neutham. Hai tem neupéh. Hak droeneuh nyang neuphok bungku-bungku ju bak mija nyoe hai peuti. Ka, buka, kembali tanyoe kepada dasar. Ka, nyan hai mak meutuwah ibadah-ibadah nyang tanyoe lakukan nyan. Mandum ibadah nyan, nyan akan menjaga hawa nafsu nyang ka tatheun droe lam puasa hingga bisa memeliharakan mutiara yang ada pada diri anak Adam. Bak geutanyoe na peuet boh mutiara di antara laén nyang neupeuduek lé Allah. Nyang mutiara peuet boh nyoe akan terjaga dengan baik apabila puasa tanyoe beutôi, karena ka takeukang hawa nafsu. Arba'atu jawahira fi jismi bani Adam. Yuziluha arba'atu asya. Na peuet boh mutiara pada diri turunan anak Adam nyang akan gadôh peuet boh mutiara nyan deungon peuet sifeuet ceula nyang na bak geutanyoe. Tameulakée doa bak Allah, meunyoe puasa ka beutôi, peuet sifeuet ceula nyoe hana iduek lé bak geutanyoe. Karena pakon? Ka takeukang hawa nafsu, ka tanyoe seulalu tapike deungon akai. Karena neupeugah dalam kitab Nasaihul Ibad, peue neupeugah, "Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran." Berbahagialah ureuëng-ureuëng yang akalnya jadi pimpinan, sedangkan hawa nafsunya jadi tawanan. Itanyoe watée tapeubuet saboh buet jiteumiké lé akai nyang seuhat. Nyoe tapeubuet ridha Allah peue hana? Nyoe tapeubuet jeuet bak Allah peue han? Jeuet bak Nabi, bak syariat peue han? Ipike lé akai. Nyang gét jipeubuet akai nyang pimpin geutanyoe. Nafsu talo teungku meutuwah. Até ineuk grak nafsu, na akai taseumike nyang gét, han tapeubuet nyang jiajak oleh nafsu kepada kejahatan. Ureuëng-ureuëng nyang ka jipimpin diri pribadi ureuëng nyan lé akai, nafsu talo, maka untung berbahagialah mereka. Sebaliknya, wa wailun liman kana hawahu amiran wa aqluhu asiran. Celaka bagi mereka-mereka yang adalah hawa nafsunya jadi pimpinan, sedangkan akalnya jadi tawanan. Nyang tapeubuet-buet sabe-sabe nyang jiajak lé nafsu teuh. Buet-buet keujahatan nyang jiajak lé nafsu nyan tapeubuet, akai talo likot. Bak watée nafsu jadi pimpinan tuboh geutanyoe, akai talo, wa wailun, ceulaka, binasa apabila nafsu telah menjadi pimpinan geutanyoe. Nyoe bah hati-hati deungoe. Apabila nafsu ka jeuet keu pimpinan, nyan bai lakée lé nafsu peubuet ju deungon meudua. Peue nyang galak taju nyang geularang lé Allah peubuet ju nafsu keunan lakée. Nyan wa wailun, ceulaka. Makanya ureuëng syiek lôn berbahagia, peuet boh mutiara nyang na bak geutanyoe teumasok, neupeugah lé Rasulullah, wa ammal jawahiru fal aqlu, wa ammal jawahiru fal aqlu, wad dinu, wal haya'u, wa amalus shalih. Peuet boh mutiara yang sangat berharga. Yang pertama akal, yang kedua yaitu agama, itu syariat, yang ketiga malu, yang keempat adalah amal shalih. Nyoe peuet boh mutiara nyoe akan jipeugadôh lé peuet perbuatan keji nyang jiduek bak tuboh geutanyoe nyan. Teuh teuma nyang tukang peugadôh akai. Fal ghadabu yuzilul aqla. Maka marah itu bisa menghilangkan akal. Beungéh deungoe. Nyan beungéh peugadôh akai deungoe. Bak watée ureuëng ka beungéh, nyan akai gadôh watée nyan. Akai adalah nur nyang neupeuduek lé Allah lam até sanubari geutanyoe. Ngon nur nyan didapatkan mana yang benar, mana yang salah. Meunyoe akai mantong gohlom gadôh, iteumiké lé akai nyan nyang gét. Teutapi apabila ka trok beungéh, gadôh akai. Biet-biet ôk masalah ka cre peurumoh, kadang-kadang taleuek lhée cre peurumoh. Alheuh nyan ka teulah teuma. Di ayah dan meutuwah watée beungéh ka teunak aneuëk-aneuëk. Aneuëk tateunak, bukan meunyoe tateunak aneuëk, soe tateunak nyan. Takheun aneuëk kajak lét M keuh, soe M nyan? Peurumoh tanyoe cit. Tateunak droe keudroe teungku. Watée beungéh tanyoe keu gob, asai ka beungéh keu gob, tapeugah peue nyang galak teuh keu ureuëng. Watée hana trok heuet teuh. Beungéh lam agama boleh. Beungéh karena agama. Teuh contoh beungéh karena Allah. Pakon hana galak keu kah keu jih? Hana galak lôn teungku. Gadôh meuupat. Asai ka iduek ka ipeugah aéb gob. Hana galak lôn. Pakon kah hana galak keu jih? Hana galak lôn teungku. Gadôh mabök jih. Pakon hana galak keu jih? Hana galak lôn teungku. Gadôh pajoh riba jih. Nyan beungéh karena Allah boleh. Bék beungéh karena hana trok heuet. Nyan na nyan. Piléh keuchik lam gampông hana lewat, ka beungéh keu keuchik nyang lewat. Nyan meunan-meunan model. Bah han trok heuet ka beungéh keu gob. Nyan cukôp brôk teungku meutuwah. Jadi, nyang tukang peugadôh akai adalah yaitu marah. Makanya Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, peue neupeugah, "Ya Muawiyatu," neuamanah bak Muawiyah, "Iyyaka wal ghadaba, fa innal ghadaba yufsidul imana kama yufsidus sabru al asala." Nyoe ureuëng syiek lôn berbahagia. Neukheun lé Nabi bak Muawiyah, "Hai Muawiyah, waspadalah engkau terhadap marah, karena bahwa sungguh marah itu bisa merusak iman sebagaimana merusak oleh buah kayu yang pahit akan madu." Madu cukôp maméh deungoe, tapi ngon boh kayée phét gadôh maméh madu deungoe. Rusak manisnya madu oleh buah kayu yang pahit. Sebagaimana rasa madu yang cukup maméh, gadôh maméh nyan ngon boh kayée phét, meunan kheueh gadôh iman ngon beungéh nyang kon beungéh neuyue lé Allah. Nyoe bah hati-hati deungoe. Geutanyoe le that beungéh uroe nyoe lam kawan ureuëng karena hana trok heuet teuh. Ha, le bak politik ya. Kiban bak politik, lôn miseue. Ilôn jeuet lagée lôn, kiban lagée lôn, ilôn bék paksa-paksa lôn beuh. Ilôn heuet droe lôn, soe lôn neuk top, lôn neuk top lôn keudeh. Soe lôn neuk piléh, lôn neuk piléh. Ha, ilôn hak droe lôn. Bi hak keu lôn, lôn neuk piléh soe nyang galak lôn. Ilôn jeuet lagée lôn, pakon igob han jeuet lagée gob? Na ureuëng meunan gob. Igobnyan beulagée gobnyan, tapi gob han jeuet lagée gob, beulagée gobnyan cit. Pane nyang meunan? Nyan brôk that tanyoe deungoe. Kiban cit, itanyoe jeuet lagée droe teuh, igob jeuet cit lagée gob. Itanyoe kon meunan, itanyoe jeuet lagée tanyoe, igob han jeuet lagée gob, beulagée tanyoe, meubeungéh teuh keu gob. Nyoe jai that teungku ureuëng beungéh lam keu gob man. Hai, ka bantu lôn teuh, ilôn han keunan. Ha, beungéh. Hana trok heuet. Bék meunan jih. Tajak mutang péng bak gob, kadang-kadang tiga tamutang péng. Hai bi mutang, nyan pih ka beungéh teuh keu gob. Péng gob dumpui gob, han ibi mutang, pane ibi teuma tamutang, han tabayeue. Ka beungéh keu gob. That jai nyan lam gampông nunggu. Beungéh gara-gara hana trok heuet, kon beungéh karena Allah. Marah bisa menghilangkan akal. Beuhati-hati teungku meutuah ngon beungéh. Tapi beungéh bak geuyue lam agama jeuet. Teuma meunyoe na ureuëng agam, ureuëng agam cukôp gét meuseuakai tapeugah. Kiban gét, icok peurumoh geuba-ba lé gob, hana geukheun sapeue, cukôp gét akai geuh. Lheueh nyan aneuëk geuh hana ibeudôh éh suboh seumayang meusidroe tan. Ipuasa pih hana, hana geukheun sapeue lé ayah nyan, cukôp gét akai. Lam agama, ureuëng hana beungéh bak teumpat beungéh, nyan geupeugah saban ngon keulidée, kal himar. Ureuëng agam nyang meunan, nyan keulidée. Bak nyang beungéh hana beungéh. Kiban cit nyang bék beungéh, bak hana peue-peue ka beungéh, beu-beu ka beungéh. Nyang lé lakoe rumoh beu-beu ka cok lé, ka cok beulangöng ka lé geudam. Cok glah ka lé proh até beungéh. Enteuk até ka puléh jak bloe lom na jeuet keu bu. That lé nunggu até beungéh geutanyoe nyan. Keu aneuëk teucok parang-parang tarhom, meunyoe iplueng, meunyoe hana iplueng keunong paki. Nyang keujeuet jaga beungéh bacut. Insya Allah, meunyoe puasa ka beutôi, beungéh nyan akan teureudam, keucuali beungéh kareuna Allah. Bék beungéh kareuna hana trok heuet. Ka saboh. Nyoe nyang likot, ho umi-umi. Nyoe lôn peugah peuet boh mutiara dan peuet boh nyang meuhilangkan mutiara. Abéh lôn pidato, lôn tunyok sidroe-droe, soe lôn tunyok beujeuet. Meunyoe hana jeuet, lôn peudong siblah gaki. Na neudeungoe? Oh, ureuëng tuha neudeungoe beugét. Pak Keuchik pih deungoe beugét, ka tantong bak Pak Keuchik lôn tanyong. Meunyoe hana jeuet, Pak Keuchik lôn peudong phon. Nyoe beuet takira simalam nyoe. Bukah, simak beugét ka saboh. Nyang tukang peugadôh mutiara akal adalah marah. Yang kedua, mutiara yang paling berharga agama, yaitu syariat. Ka, soe tukang peugadôh agama? Al-hasadu yuzilud dina ay syari'ata. Nyang tukang peugadôh agama, syariat nyang kana bak geutanyoe adalah iri dengki. Kiban iri dengki? Ingin nikmat nyang na bak gob beugadôh. Cukôp bahaya udeb tanyoe ureuëng mukmin uroe nyoe nunggu. Pakon bahaya? Sifeuet kon lé sifeuet mukmin tapakée uroe nyoe. Tanyoe udeb Islam, meuiman, tapi sifeuet-sifeuet kafé tangui. Sifeuet-sifeuet munafék tangui. Toh sifeuet munafék, sifeuet kafé? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Nyan sifeuet kafé nyan, sifeuet munafék nyan. Jadi bék tangui lé geutanyoe hana gét. Kiban tanyoe ureuëng mukmin, senang melihat orang Islam senang dan susah melihat orang susah. Oh, watée seunang syedara meurumpok nikmat, iék pangkat ngon teuh, alhamdulillah, gata ka iék pangkat, tameudoa keu lôn beu iék pangkat-pangkat lôn. Meunan cit watée meurumpok raseuki, ilôn teungku meutuwah pribadi lôn peugah bak droeneuh. Soe mantong ngon lôn nyang teulepon lôn. Aneuk murit lôn teumasok Teungku Syukrullah, Teungku Fadil Krueng Timpo dan laén-laén. Até kana raseuki geupeugah keuneuk bloe moto, lhée goe lôn kheun alhamdulillah. Abi, nyoe kana raseuki reuncana keuneuk bloe moto. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lhée goe lôn kheun alhamdulillah. Pakon? Syukur, seunang lôn, syedara lôn ka geubri nikmat lé Allah ka ék bloe moto. Itanyoe kon, oh watée peugah lé ngon teuh, "Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hai, nyoe péng kana keuneuk bloe moto barô." Kam kot-kot, "Pane péng, pane péng." Susah teuh gob seunang. Aléh pakon nyoe? Lam kawan nyoe na, meunyoe na neuduek bak lôn nyoe, meunyak lôn bi ubat khusos, meunyak gadôh ata nyan keudeh. Gob bloe Honda, tanyoe meukhot-khot. Gob bloe moto, 500 gula tiek. Hana mupu, nyang bloe moto gob, péng-péng gob. Itanyoe teungku nyang susah. Nyan bék neupike hana nyang duek lam meulasah nyoe, lôn meusumpah nyang han, yakin lôn na. Man soe sagai hana taturi soe. Nyan droeneuh ureueng inong meunan cit, neujak bak rumoh gob, neueu gorden barô, karab uroe raya, nyan ka meukhot-khot nyoe. Ya Allah, pane péng nyoe. Bék beungéh keu gob teungku. Bahaya hasut teungku. Bahaya teungku. Ingin nikmat bak gob beugadôh. Gob punya jabatan, kadang-kadang gob na jabatan ka susah geutanyoe, gob jabatan, na jabatan. Meuseue. Itanyoe hana tapiléh nyan keuchik. Tapiléh laén. Nyang meunang nyang kon tanyoe piléh. Han teungeut teumalam teungku. Gara-gara nyang meunang kon tanyoe piléh. Urusan teungku. Itanyoe urusan piléh. Keuteuntuan bak Allah. Meunyoe lé Allah ka meutuléh si pulen, duek tauseuha, tasogok, beurangkaban tasogok, teutap nyang meunang nyang meutuléh lé ileumèe Allah. Cara neupeuleumah lé Allah. Han meugeusé nyan. Nyang keujeuet tanyoe beucarông. Meunyoe kira-kira hana siap talo, bèk meupolitik, piôh aju keudeh. Sabab pakon, meunyoe meunang beurangkasoe siap, talo siap, meunyoe hana siap, duek lagèe gob, bèk galak that keunan. Muphom mantong lôn peugah? Muphom. Kira-kira meunyoe talo peuki, hai ku hai, bèk ék sari. Sabab iji beusiap talo, meunyoe meunang siap hana soe peugah, si ka siap teuh. Talo siap, meunyoe hana siap, jak duek bak keudè-keudè, hana peue jak calon droe. Pungo teuh lheueh nyan. Hana teungeut tiek gula-gula teungku. Siteungoh ton gula ék. Hai meureutoh siteungoh ton. Ha, ya. Jadi, nyan, neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab." Hati-hatilah kalian terhadap kedengkian, karena kedengkian itu bisa menghapuskan atau memakan akan kebajikan sebagaimana memakan oleh api akan kayu bakar. Ureueng syiek lôn, tacok apui, tacok kèh, tateut kayèe magun, kayèe tho mak. Apabila kayèe tho keunong ngon apui, habéh jipajoh kayèe tho nyan. Meubeuôk hana tinggai kayèe mak, habéh jeuet keu abèe. Lagèe kasat mata takalon lé apui jipeuhabéh ubena kayèe nyang tateut kayèe tho, meunan kheueh ubena keubajikan teuh habéh gara-gara iri dengki. Cukôp hék teungku tapeutheun. Nyan seumbahyang tanyoe nyan, haji tanyoe kon sigoe 20 goe ka tajak, jeuet keu abèe teungku, meunyoe ngon sifeuet iri dengki na bak geutanyoe. Maka jijaga nyan beugöt teungku. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe, ibadah beurangkasoe ék uroe nyoe. Jaga ibadah, bèk sampai gadôh amal nyan. Meupo-po sinyak teungku meutuah. Kon hana ureueng gleh até na. Nah, tanyoe beuseunang teuh meurumpok syedara teuh, seunang. Nyang pulom tanyoe ureueng gasien lam gampông. Dikala meurumpok syedara geutanyoe teutangga ka ibloe moto, alhamdulillah ka na moto barô. Hai, até-até khauri teungoh intat linto tapeuék lôn sidroe kan jeuet. Meunan teungku, iba teuh, péng hana gasien ipeuék moto lé gob, pre dumpu teuh tajak lom, nyoe geuh akai teuh. Nyoe lheueh gasien kuéh lom. Soe ba teuh. Asai ka seunang gob ka susah tanyoe. Nyan meunyoe na malam nyoe lam kawan nyoe ka jeuet, ka jeuet piôh, nyang pulom nyang ka na 60 watèe nyang ka bèe-bèe manyèt ka sép. Bèk iri dengki na bak tanyoe, karab tawoe bak Allah. Nyan ka. Nyang keudua, nyang tukang peugadôh, yaitu agama syariat nyang na bak geutanyoe adalah hasut. Nyang keulhèe, nyan simak beugöt. Peunteng geutanyoe deungö. Sabab keuleubehan ka lheueh geupeugah lé ureueng laén. Ilôn lôn neuk peugah bèk uroe nyoe, lôn neuk peuingat, bèk abéh Ramadhan, abéh ubena nyang lam puasa tapeubuet. Pakon? Kareuna tapeubuet buet keuji. Nyang keulhèe, mutiara nyang paleng beurharga malu. Malèe teungku. Nyoe malèe cukôp mulia malèe nyoe. Malèe ngon Allah. Kiban makna malèe ngon Allah? Han tajeuet peubuet nyang geularang, han tajeuet keubah lé nyang geupeuwajéb lé Allah. Rasa malèe keupada Allah. Ureueng nyang mantong na malèe, cukôp mulia ureueng nyan. Teuma soe tukang peugadôh malèe? "Wat tam'u yuzilul haya'a." Nyang tukang peuputôh urat malèe, nyang tukang peugadôh malèe bak ureueng, tamak, rakus, bulo, meunyoe kheun basa geutanyoe Aceh. Ureueng bulo keu hareuta, nyan teungku meutuah, hana malèe lé ngon Allah. Buet-buet hareuem geupeubuet, beutrok hareuta nyang gobnyan inginkan beumeureumpok. Meukat sabé, meu'en judi, pajoh riba, peubungong péng, lheueh nyan suap menyuap, macam tapeubuet lé geutanyoe teungku meutuah nyang berbahagia. Pakon? Hana lé malèe ngon Allah. Ih, bulo ka iduek bak geutanyoe. Apabila bulo ka iduek, nyan urat malèe ka putôh. Igoe hai jeuet peubuet nyan, itanyoe lheueh tapeubuet, peupeuék lom bak viral lom, peuék bak video lom. Igoe meupeubuet hai jeuet. Itanyoe lheueh tapeubuet, peuék lom, meuteu'oh. Nyang ban-ban ka putôh urat malèe deungon. Ureueng nyang rakus, nyang loba, bulo keu pangkat, bulo keu jabatan, bulo keukuasaan, hana malèe-malèe teungku meutuah bak geubeuh péng geubloe pangkat. 200 juta geubloe pangkat, 500 juta geubloe pangkat, bahkan saboh miliar. Nyoe pat péng lôn beujeuet keu keupala nyoe, nyoe pat péng lôn beujeuet keu nyoe, beujeuet keu nyoe. Hana malée teungku meutuah ngon Allah. Padahai rasyi wal murtasyi, ureuëng sogok, ureuëng teurimong sogok, bandua ureuëng bloe nuraka. Nyan teungku. Neungieng ureuëng hana malée teungku. Ladôm piléh mukim lam gampông, ka ubeuet that. Sogok ureuëng sit. Soe nyang tukang piléh mukim? Keuchik, teungku imum, keutua tuha peuet, keutua adat, tokoh-tokoh lam masyarakat. Tapi, ék ibloe teungku meutuah ngon péng lé mukim, nyan ban-ban bangai keuchik teungku. Piléh mukim teungku. Tingkat piléh mukim, bai jak bak keuchik, hai, enteuk neupiléh lôn. Boh 300. Nyang keuchik pungo bui bai takheun. Meunyoe keuchik dum nan ureuëng tuha gampông, ék ibloe lé gob ngon 300 ribée. Payah takheun, keuchik pungo bui payah kheun. Meunyoe geuteurimong sogok, dum nan sidroe ureuëng tuha, talo ngon péng 300. Alah keuchik bangai. Meunyoe roh lala lagée nyan, meunyoe hana, hana teungku. Nyoe kon na taeu. Ban piléh mukim, ijak bak droeneuh roh piléh, ijok nyoe. Padahai kon nyan neunak top, bai jok ka nyan neutop. Nyan teungku meutuah, ureuëng sogok dan ureuëng teurimong sogok ureuëng bloe nuraka. Pakon ureuëng nyan teungku meutuah hana malée lé? Pakon ureuëng nyan hana malée ngon Allah? Padahai buet nyan buet bloe nuraka, buet murka Allah, buet geupeuhareuem lé Allah. Kenapa mereka tidak malu kepada Allah? Gadôh urat malée teungku, karena sifat rakus yang ada pada dirinya. Geutanyoe meunyoe kana bulo teungku meutuah urat malée ka putôh teungku. Hana lé urat malée teungku. Nyang keujeuet lôn teuingat that Abu Tu neukheun, bak watée malée hana iduek lé bak manusia nyan, maka bak watée nyan deurajat manusia nyan leubeh hina daripada deurajat binatang. Ngon binatang teungku, meuhayum binatang bak watée malée hana iduek lé bak geutanyoe. Nyan beumuphom. Beumuphom, droe-droe dalam peumeurintahan, bék sogok, ka iék pangkat ka keu iék deungon keureuja teuh. Bék nak sogok-sogok teungku. Bék nak sogok-sogok nyan, ureuëng bloe nuraka teungku ureuëng sogok-sogok nyan. Rasyi wal murtasyi finnar. Jadi, karena teungku meutuah ka putôh urat malée, ngon pu putôh urat malée, ngon tamak rakus. Nyang bulo, neungieng hana patéh gampông palée ubeuet. Até jak bak khauri. Apakah khauri pesta? Nyang biasa pesta, na geusi leumo, kana ya? Nyan até geujak bak khauri gob, meunyoe ureuëng hana lé malée teungku, geuboh bu ngop geuboh. Meugunong bu geutakat. Geuboh jinan gulée, geuboh eungkot, geuboh keureupuk. Hanjeuet lawok teungku. Meunyoe talawok sigoe bu, payah ceupet bebek ôk bu. Nyan ban meunyoe gadôh urat malée teungku. Padahai tanyoe teuh tajak bak gob tapajoh khauri ala kadar, adab nyan. Tapajoh ala kadar, deuk pajoh lom trok rumoh. Hanjeuet takada bak gob hanjeuet. Nyoe nyan teungku. Karena urat malée ka putôh. Nyan kadang-kadang ikheun lom lé ngon, "Hai, hana pat iduek kinék lom, seuôt lom." "Hai, kinék hana iduek idong kinék." Meudeh ka tapajoh aju pun taseuôt lom. Nyoe teungku, nyang brat bulo lom ureuëng inong. Hana patéh brat bulo lom ureuëng inong. Ureuëng inong gohlom trok jamé ka geupuwoe rumoh atra gob. Nyan ban bulo teungku. Nyan, wot sie aju, lawok aju, keureutah cék kana, bam, ka lé u rumoh, ka lé u rumoh, ka lé u rumoh, iyup sangé peunoh. Nyan meunyoe na droeneuh lakoe i rumoh neutanyong, "Pane mak nyan?" Na talakée, "Jak puwoe atra gob." Beumeunan lakoe, tapi dit lakoe meunan, nyang le lakoe, alhamdulillah, hana payah hareukat singoh. Hai kai puwoe eungkot lé peurumoh teuh nyan, hana payah bloe lé singoh. Hareuem teungku nyan. Nyan bék neupike hana i geudong. Oi, bék neupike hana i geudong. Ilôn yakin ku na. Meunyoe hana, jeuet neukoh jaroe lôn meunyoe hana. Yakin lôn na, pakon meusambong tanoh nyoe sabang tanoh Jomblang. Ideh na sabab. Na teungku nyan, nyang pancuri-pancuri nyang gohlom khauri. I gob gohlom trok jamé, kai gobnyan u rumoh keudeh. Eunteuk abéh iwoe jamé. Nyoe na leubeh tacok bebek ôk sapo, daleh pih geubi. Nyoe gohlom sapu, ka u rumoh, ka u rumoh. Lam keulandet, ka lé keudeh, ka lé keudeh. Peunoh nak na minyan bék neupike hana. Mak leh na malam nyoe hom. Tapi meuri sang, nyang na-na keuôt, hana peurob-peurob sang. Tapi na ladôm ka meunan. Geuteupeue droe geuh keunong, awai geukhém droe geuh bèk meuri. Nyan pih na. Boh ka. Kembali tanyoe kepada dasar. Nyoe malèe jaga beugöt. Beuh, jaga beugöt malèe. Beuna malèe tanyoe deungon meudua. Sampai keunan geukheun lé ureueng sidroe-droe lam gampông. Kiban, hai, meunan that goe jih, Teungku, ka putôh urat malèe jih. Keunan geukheun lé ureueng gampông. Nyang keu nyan, Teungku. Meunyoe tanyoe bulo, até trok sifeuet bulo ka iduek bak tuboh teuh, beurangkapeue bulo. Ureueng bulo keu pangkat, sogok. Ureueng bulo keu masalah harta, nyan Teungku meutuah, mita cara ngon ata-ata hareuem laju. Makanya, gadôh urat malèe. Soe tukang peugadôh malèe? At-tam'u. Tamak, rakus, bulo, ipeugadôh malèe Teungku meutuah. Maka jih, tameulakèe doa bak Allah. Beumalèe geutanyoe. Terutama malèe deungon Allah, malèe deungon Allah. Ka jeuet tasöm-söm bak ureueng, hana jiteupeue lé ureueng. Allah Taala neukalon. Bèk la'an Teungku meutuah, nyang teugorès lam até hana jiteupeue lé ureueng, geuteupeue lé Allah. Meunyoe meunan, beugöt-göt that geutanyoe uroe nyoe. Beuna malèe, bèk lé geutanyoe gadôh malèe. Kemudian, yang terakhir, yang keupeuet, mutiara yang sangat berharga, amal saleh. Seumbahyang geutanyoe, pahala geujok lé Allah, seumbahyang geutanyoe ikhlas karena Allah, berjamaah lagèe saat nyoe lom, nyang geupimpin imum lé gurèe tanyoe di Pulo Ara. Tameulakèe beliau beuseuhat neubri lé Allah, kadang-kadang padub malam teuk nyoe beu-ék geupimpin pat laén. Kemudian, ya, puasa geutanyoe, mulai umu 7 thon ka tapuasa jameun, sampai uroe nyoe ka umu 50, 60, lalu nyan pahala haji tanyoe, dumpeue amal ibadah nyang saleh nyan jipeugadôh lé sifeuet keuji nyang na bak tuboh geutanyoe. Soe tukang peugadôh? Wal ghibatu tuzilu amalas saleh. Nyang tukang peugadôh, yaitu amal saleh geutanyoe. Nyang ka tapeubuet mulai ubeut sampai ka tuha uroe nyoe. Amal ibadah nyan apakah salatnya, apakah puasanya, apakah zakatnya, apakah santunan kepada anak yatimnya, apakah berbuat baik kepada ibu dan ayahnya, apakah, apakah, apakah. Ubena mandum tapeusapat amal baik nyan akan gadôh lé upat. Nyang keujeuet bèk barangkaho meuupat. Dalam surah, dalam Al-Quran. Dalam surah Al-Hujurat, pun neupeugah lé Allah Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran." Minadh dhann. Inna ba'dadh dhanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Nyan neupeugah deungon meutuah lam Quran lé Allah Subhanahu wa Taala, "Hai ureuëng-ureuëng meuiman, jauhilah oleh kamu akan kebanyakan daripada prasangka, karena bahwa sungguh sebahagian daripada prasangka itu adalah dosa. Dan wala tajassasu, dan jangan kamu cari-cari kesalahan orang lain. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, bék gata upat, bék gata ghibah sebahagian akan sebahagian syedara gata. Karena pakon usyik lôn, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Apakah di antara kamu, di antara kalian, apakah di antara salah satu kamu ada yang ingin sangat suka memakan akan daging saudaranya yang telah meninggal? Nyoe teungku meutuah. Tetapi, beutateupeue lé geutanyoe fakarihtumuh. Kamu sangat jijik dengan daging bangkai saudara kamu. Peue keuh makna keuneuk peugah? Geutanyoe geuyue peujiôh dari prasangka keu gob, duga gob macam-macam dum. Nyang keudua, bék tacari-cari keusalahan gob. Sabab tanyoe uroe nyoe asai ka duek mita salah gob, mita salah gob, mita salah gob. Nyang keulhée, bék tameuupat seubahagian gata akan seubahagian. Ureuëng nyang cari-cari keusalahan gob, ureuëng nyang prasangka nyang hana gét keu gob, ureuëng nyang meuupat gob, nyan saban that lagée ureuëng pajoh asoe bangke syedara nyang ka maté teungku meutuah. Jak bak kubu jak kueh manyét, keupeue nyan, lôn nak cok bangké syedara, lôn nak pajoh beuôk nyang ka mulat, nyang ka brôk. Nyan ban hina neupeugah lé Allah, ureuëng nyang cari-cari keusalahan gob, ureuëng nyang mupat peugah aéb gob, saban that lagée ureuëng pajoh bangké syedara teuh. Man Teungku meutuwah, ureuëng pajoh bangké syedara kon cukup keuji Teungku. Teungku ilôn han ék lôn, luwat lôn. Memang luwat han ék, tapi tiep-tiep uroe tapajoh. Hana beutôi keusi, hana beutôi Teungku Imum, hana beutôi nyoe, hana beutôi jéh. Nyang beutôi soe cit? Nyang keu ureuëng peugah. Laén salah mandum. Nyang keu nyoe buet neuh. Maka jih teukeudi geubri umu lé Allah, meureutoh thon jih umu neuh. Mulai neuseumayang gohlom mugreb sampoe isya. Mugreb sampoe isya hana neuminah, hana neuéh, neupajoh makanan ala kadar beuôk. Isya sampoe suboh, lheueh suboh neusambong lom, teungeut neuéh siat neusambong lom ibadah, leuhô meusambong asa, meusambong-sambong ibadah neuh. Nyan ubena ibadah nyan reulée mandum gadôh. Soe tukang peugadôh? Tapeugah upat keu gob. Cukup bahaya meuupat nyoe. Geujeuet watée lam puasa bék taduek that tumpok meunyoe hana peureulée. Kon teungku kamoe meuduek sabe-sabe teungku, tapeugah keu teungku laén. Keu nyan buet teuh. Ilôn meunyoe kon teungku meutuwah nyan neupeugah hana kamoe peugah keu gob, sulet neuh. Meuseu na lam kawan nyoe hantom peugah keu gob asai duek, sulet. Keucuali hana taduek aju. Kon teungku ilôn hana lôn peugah lôn deungoe, saban dosa deungoe teungku peugah. Nyoe beumuphom, beumuphom. Keukoh hék jaga teungku. Jadi, lôn lakée bak droeneuh syedara-syedara lôn banmandum, mak dan ayah, ibadah nyang geutanyoe lakukan, puasa padub uroe teuk, jaga puasa deungon gét. Dan meunan cit lom, berbuat baiklah geutanyoe nyoe di akhé-akhé nyoe, leubeh-leubeh mak nyang mantong na mak, mantong na ayah, peuseunang até mak. Kareuna neupeugah amal nyang paleng mulia, nyang paleng utama, afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Nyan buet nyang paleng mulia, tapasoe meurasa seunang lam até ureuëng mukmin. Leubeh-leubeh tapeuseunang mak, tapeuseunang ayah. Bék tanyoe watée kaya, uroe nyoe tapike hana roh mak, hana roh yah, teungku bék. Le that ureuëng-ureuëng ka mampu uroe nyoe, ka na hebat droe geuh, ka na iéleumé, geureumpok raseuki ka kaya, hana deuh ureuëng syiek bék teungku. Beureukat doa ureuëng syiek geutanyoe uroe nyoe kaya. Beureukat doa ureuëng syiek taturi ureuëng. Beureukat doa ureuëng syiek ituri teuh lé ureuëng teungku. Geulang seupôt ureuëng syiek tanyoe lam kadang-kadang malam geuseumayang, geuklik bak Allah, "Ya Rabbi, neubri aneuëk lôn beumeutuwah, ya Allah. Neubri aneuëk lôn beubahgia, ya Allah. Mudah raseuki, seulamat iman aneuëk lôn." Hana geupeugah bak tanyoe aneuëk geumeudoa teungku. Peurantara doa mak tanyoe uroe nyoe bahagia. Saboh bungkôh peucai tabloe keu aneuëk peurumoh, meunyoe mantong mak, bloe keu mak saboh. Han ék nyan peue nyang ék, peuseunang até mak. Nyoe tanyoe saboh macam, uroe karab abéh Ramadhan, ma teuh hana tateupat lom, padahai saboh gampông kadang-kadang. Peue aneuëk nyan? Hai, bék la'an teungku meutuwah nyan. Geulakée lé mak ata mantong teungku meutuwah saboh darah, seutetes darah nyang lahé tanyoe teubiet darah lam teumpat mak tanyoe nyan, bak teumpat tanyoe lahé, geulakée bayeue, hai tabayeue ngon hareuta keukayaan geutanyoe teungku. Nyan ban meuhai nilai seorang ibu terhadap anak. Nyoe tanyoe aneuëk peurumoh peutroe, ma teuh hana. Na lam model ladôm teungku meutuwah han jeuet puwoe keu ma nyang model han ibi lé peurumoh. Meunyoe na peurumoh-peurumoh teungku meutuwah lagée-lagée nyan, keudeh u laôt ijo neupeuleueh, dum, ma teuh saboh sagai nyan ma teuh ma kandong teuh, hana ma teuh laén. Teukeudi meuninggai mak nyan meukawen laén, mak gob ka mak tanyoe, walaupun berbakti tanyoe teutap cit. Saboh sidroe mak kandong, sidroe yah kandong teuh. Meuninggai ma nyan, meuninggai yah nyan, hana yah teuh laén, hana ma teuh laén. Bék uroe nyoe teuceu'ék that keu aneuëk ban ka kaya tuwoe keu ma dum. Nyan ho droeneuh peurumoh-peurumoh nyang teuceu'ék that. Ilôn lôn peugah bak peurumoh lôn jameun teuh lôn meukawen, "Peue mantong lôn neuk bri keu mak lôn bék tatham-tham lé gata. I gata peue gata lakée lôn bri lagée gata lakée. Mak lôn yah lôn bék tatham-tham lé gata. Uroe nyoe hana tateumé gata nikmati meukawen ngon lôn, meunyoe kon na ureuëng tuha jih." Lôn peugah lôn bak peurumoh lôn, "Peue mantong lôn neuk jok keu yah keu mak lôn, han lôn bri tham bak gobnyan." Nyan tanyoe kon, neuneuk puwoe beuôk keu mak, larang lé peurumoh, "Bék dit na neujok, beudit mantong keu mak." Hana muphom urusan nyan, pat pageue jak. Ureuëng agam kon talo ngon inong. Bai peugah, "Bék neujok lé that keu mak." Hana, hana, cok, cok. Nyan agam, kon tacok agam-agam, tatik ka asée keudeh. Beunayum tanyoe, memang ureuëng inong bék tasia-siakan. Tapi, ya atô geutanyoe hanjeuet tabi keu ma teuh, tik lam pageue inong nyan. Ngon gara-gara inong nyan jak peudurhaka tanyoe ngon ma teuh. Di lam pageue yue keudeh. Dum inong laén. Mak manyam ka meurumpok. Nyoe ka lak hina ureueng inong. Hana patéh cit nyan ureueng inong that jai deungoe. That jai-jai ka maté BL tu. Meuri seungab ureueng inong sang na model-model nyan nyoe. Bèk teungku. Meuhai that yue meureueng syiek tanyoe, lôn lakèe bak droeneuh. Pulang meuroha nyoe, mak tong tanyoe. Jak bloe sie keu mak, lakèe tanyong bak mak peue na hawa neuh mak. Nyoe teungku. Lôn uroe nyoe seuréh lôn klik mak. Ayah hana lé, mak hana lé. Meurasa ubeuet that lôn berbakti kepada beliau. Seuréh lôn klik teungku meutuah. Hai lôn balah jasa ureueng syiek lôn nyang begitu berharga. Lôn uroe nyoe ka meuyum berkat perjuangan beliau. Uroe nyoe droeneuh mantong mak mantong yah, jaga ayah beugöt. Pulo mak nyang ka geuéh lam tika kadang-kadang ka geuh, ka geutong ié lam pampers. Nyan tiket syeuruga teungku. Lôn pribadi nyoe ka lak peugah embong. Lôn peugah bak droeneuh bahwa beumeunan tanyoe. Lôn mak teungku meutuah lôn tawarkan bak keuluwarga, beuneubi lôn rhah ék. Mak sampoe malèe neupeugah neuk gata bèk tarhah ék lôn gata ureueng agam mak. Neurhah ék lôn that trép uroe jih mak. Lôn aneuk droeneuh. Lôn rhah ék mak. Mak lôn lakèe seumanoe lé lôn bak ureueng nyoe. Hawa that lôn teungku atra nyan. Ridha Allah. Sejauh mana ridha dan sayang orang tua kepada geutanyoe. Geutanyoe kon. Watèe mak ka tong ék lam pampers, tapeusiblah-siblah droe bèk roh tarhah ék meusigoe. Bèk meunan geutanyoe. Jeuet, tapeugöt giliran hana masalah. Meunyoe jeuet adak meujeuet, lakèe bak droeneuh ju mantong. Lôn tawarkan teungku. Ayah akhé-akhé perjalanan ayah, lôn seumanoe keudroe lôn. Lôn lakèe bak ureueng nyoe. Alèh nyan di rumoh sakét lôn jaga lé lôn hana lôn woe-woe teungku. Hawa that lôn. Seunang até ureueng syiek cukôp hawa lôn. Uroe nyoe ureueng syiek lôn hana lé, ka gadôh saboh ibadah lôn. Paléng-paléng uroe nyoe berdoa dan bersedekah kepada beliau. Nyoe droeneuh nyang mantong na mak, droeneuh nyang mantong na ayah. Bèk la'an teungku, beungéh tingkah laku perkataan, bèk menyedihkan mereka. Bèk, syedara lôn. Keu gob kadang-kadang hom tingkah laku jeuet keu beungéh gob. Ngon mak bèk teungku. Ngon mak bèk, ngon mak bèk. Tiket syeuruga teungku nyan. Tiket syeuruga teungku. Oleh karena demikian, lôn mohon di akhé-akhé nyoe, lheueh tanyoe ibadah kepada Allah, sipeuteuk keu mak ngon keu ayah. Meunyoe mak mantong, teungku, hana ngon lôn bi, jak woe jak saweue mantong. Tawoe taduek taceupet-ceupet geuh, sabab ureueng tuha teungku pulang ka sakét-sakét lagèe tanyoe ubeuet. Kana geukheun geupeugah tanyoe ka tuha muwoe manyak. Meunan makna. Lé geutanyoe teuh ubeuet teuh sakét beugeuéh lé mak geucupet-cupet, beugeusayang teuh lé mak, beugeurot-urot teuh. Meunan ureueng syiek tanyoe teungku. Bèk neuboh nilai ngon péng, neubayeue ngon péng. Neujak saweue geuh, neumak akhé-akhé pat sakét tacupet taduek. Nyan, pat sakét mak bah lôn cupet siat lôn hantom lôn woe. Meunan teungku. Cukôp galak nyan di likot geumeudoa. Ya Allah, meutuwah that aneuk lôn, ya Allah. Doa nyan keu teungku meutuwah tanyoe bahagia. Bèk na andalkan keumampuan droeneuh uroe nyoe ka hayeu neujak sikula manyang, ka hayeu neujak beuet manyang. Kon, kon mandum nyan. Doa ureueng syiek nyang geurôi mata. Nyan beureukat nyan tanyoe bahagia uroe nyoe. Hana geupeugah geumeudoa keu tanyoe teungku. Oleh karena demikian lôn mohon sigoe teuk kepada ureueng syiek lôn nyang mantong adoe-adoe, aduen-aduen lôn, meunyoe mak mantong, berilah kesenangan kepada hati mereka, karena memasukkan kesenangan dalam hati mereka ibadah yang paling utama. Nyan tameulakèe doa bak Allah. Mudah-mudahan padub-padub saat teuk nyoe malam uroe raya teuk, nyoe jakeuet ka taboh ka lheueh geupeugah jakeuet, ka lheueh geupeugah lé ureueng laén. Man tameulakèe doa bak Allah. Malam Ramadhan teungoh malam uroe raya, takbir, tahmid, tahlil, bak beungoh uroe raya teungku. Nyan bak beungoh uroe raya, nyan lé geutanyoe tateubiet beubondong-bondong peue meuseujid, peue meunasah, nyan tacok saboh piagam peunghargaan bak Allah. Peue teuma piagam, han ék taboh péng ngon yum péng, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Ubena desya geupeuamphon lé Allah, leubeh-leubeh ridha ureueng syiek keu geutanyoe, ridha gurèe keu geutanyoe. Insya Allah, teukeudi meuninggai lheueh Ramadhan lagèe bayi ban lahé bak mak. Mudah-mudahan donya siat taudép bahagia, takeumbali keupada Allah juga bahagia. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.